Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ишәарҭахаз Кәыдры, Кациа ақыҭа иаланхо ауааԥсыра ацхыраара иаҳәоит. Ауҭраҭых рацәахарц, Пицундатәи «Авиа-Агро» раԥхьатәи аҽаҩра ашьаҭа ркит. Ианаамҭоу агәыҳалалратә цхыраара, афонд «Ашана» хәышықәсатәи аусура еихшьаалан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапы аҵаҩит ареспубликаҿы ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану изы азакәан. Ари азакәан Жәлар Реизараҿы ирыдыркылеит февраль 10 рзы. Уи иҳәаақәнаҵоит ауаҩы изинқәеи ихақәиҭреи рыхьчара. Рауль Ҳаџьымба иара убас инапы аҵаҩит ареспубликаҿы хаҭалатәи атәанчахәқәа рзы Аԥсны арбџьармчқәа ррезерви ирызку азакәанқәа аиҭакрақәа ралагараларазы азакәан. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хада Замбалаҭ Тедеев Аԥсны аспортсменцәа рабиԥараҿы азыҟаҵараҿы илагаламҭазы ианашьоуп ҳтәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Имҩаԥысит Аԥсны Ахадеи зыхьӡ-зыԥша ахара инеихьоу Замбалаҭ Тедееви реиԥылара. Уи иалахәын иара убас зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ еиҳабы Хаџьмураҭ Магомедови Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ахантәаҩы Баграт Хәытаби. Рауль Ҳаџьымба Замбалаҭ Тедеев иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥснытәи аспортсменцәа реиҵааӡараҿы илшамҭақәа рзы. Иагьазгәеиҭеит зхы иақәиҭу ақәԥара аспорт хкык аҳасабала ҳтәылаҿы аҿиара бзиа шамоу. Замбалаҭ Тедеев иҳәеит, аԥхьаҟа аспорт разҟы бзиа зауша аспортсменцәа қәыԥшцәа Аԥсны имаҷымкәа ишыҟоу, урҭ дышрызҿлымҳау. Что радует, что позапрошлом году он с нашим зарубежным основным соперником встретился, с американцем, с олимпийским чемпионом, которого он очень уверенно выиграл. И сегодня один из претендентов в этой весовой категории в олимпийскую сборную команду — это Денис Царгуш. Сейчас он уже входит в спортивную колею, лучше себя чувствует, набирает вес. Это единственный абхазец, да, который по всем видам спорта, который добился таких высот и прославил Абхазию на весь мир. Это наш Денис. Конечно, хочется, чтобы в будущем наши ребята могли бы выступать под флагом нашей республики уже непосредственно, чтобы они представляли Абхазию. Но в любом случае нам важно то, что такие одарённые ребята выступают сегодня, представляют в любом случае они Абхазию. Мы этим непосредственно, конечно, гордимся. Хотим, чтобы возможности и других ребят были бы совершенно другими. Стараемся помогать. Есть определённые успехи здесь. У нас, слава богу, молодое поколение, которое растёт, занимается этим видом спорта достаточно вот интенсивно, вот активно занимается тренировками. Мы знаем хорошо, какие, как говорится, вот созданы сегодня условия для того, чтобы эти ребята становились бы на ноги. Аԥсны адгьыл чашәрақәа акыр иманшәалоуп ақыҭанхамҩа ааӡараҿы. Уажәы ари аусхк иаҳа азҿлымҳара арҭоит атәыла анапхгара. Ақыҭанхамҩа аминистрра ирыцны ҳкорреспондентцәа иаҭааит Пицундатәи апомидор ааӡарҭа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҳәынҭқарреи ахатә усҭкылаҩцәеи еицырзеиԥшу Пицундатәи апомидор ааӡарҭа уҭалаанӡа, хыхьтәи уцәамаҭәа ԥсахны, унапы ӡәӡәаны унеироуп агәашә аҟынӡа. Избанзар, Голландиатәи атехнологиала иаадрыхуа ауҭраҭых аԥсы злаҭоу аԥсабара аилагара ҟалаӡом, аҽаҩра бзиа инугаларц уҭахызар. «Авиа-Агро» ҳәа хьӡыс измоу иарку ауҭраҭых ааӡарҭа аиҳабы Ибрагим Аҩӡба иҳәеит, аусура иалагеижьҭеи мызк шымҵуа. Ахыбра аҟаҵара, компиутерла аусура аиҿкаара уҳәа даара имариамызт ари аус. Уажәааигәа еиҭарҳаз апомидор азҳара иаҿуп. Уажәы 14 мшы зхыҵуа апомидор ашьапқәа апрель мза анҵәамҭазы аҽаҩра аарышьҭуа иалагоит. Усҟан, метр ԥшьыркцак иахьаҵанакуа, бжьаратәла иҿырхуеит 60 кьыла рҟынӡа апомидор. 5 гектарк иахьрыҵанакуа адгьыл аҿы рызҳара иаҿуп 180 000 шьапы апомидор. Сынтәа ажәла Аԥсны анҭыҵ ишааргазгьы, ҳаԥхьаҟа уи аҭыԥан иаадрыхуа иалагоит. Пицундатәи апомидор ауаҩы игәабзиара иаԥырхагаӡам. Убри азоуп араҟа имыцхәхар аҭиразы Урыстәылаҟа изырго аҽаҩра анҭаргалалак. Сынтәа апомидор аҽаҩра аашьҭра иаҟәыҵуеит ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы. Уи зыбзоуроу, аракәа 7 метрак рҟынӡа иахьашьҭуа ауп. Пицундатәи апомидор ааӡарҭаҿ сынтәа иазыԥшуп 3500 тонна инарыцны аҽаҩра. Изида Хаҳәбеи-ԥҳа Пицунда дынхоит. Анхамҩаҿ аус луеижьҭеи мчыбжьык ауп иҵуа. Ҳара ҳнапы злаку апомидороуп. Ҳаижьҭеи аусура уамакгьы ҵӡом. Абыржәы иаҳдырҵоит апомидор аҿаҳәашьа. Ҳаижьҭеи нас иаҳҵеит, ушьҭа нас ҳамацара ҳаҿуп. Атехнологиа ҳарак ахархәара ахьазу анхамҩаҿы аусуцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Убас ауп араҟагьы. Ҳаԥхьаҟа ирҭахуп аҟазацәа аҭыԥантәи ауааԥсыра рыла рыԥсахра. Ауалафахәы 25 000 ироуратәы иҟаҳҵеит. Шьымҭан 8 рзы иалагоит, ахәылмышьхан 5 рзынӡа аус руеит. Шьымҭан ицаны аус зуқәа рыҩнынтә иааҳгоит, ианцогьы рыҩнынӡа иганы иаанҳажьуеит машьынала. Аус зур зҭаху ҳашәыҳәоит, шәааи, иҳадаҳкылоит ара аус зур зҭаху. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба иҳәеит, абас еиԥш ауҭраҭых ааӡарҭақәа рыҟаҵара аекономика ашьҭыхра ишацхраауа, аҳәынҭқаррагьы ари аус ишадгыло. Уажәы аминистрраҿы гәҭакыс ирымоуп Очамчыра араион Река ақыҭа азааигәара иарку ауҭраҭых ааӡарҭа аргылара. Ҭемыр Ешба иажәақәа рыла, иара ахәҭак сынтәа аҽаҩра аанашьҭыртә аҟаҵара рҭахуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡынра ашьҭахь аԥхаррақәа анааилак, есышықәса Кәыдры аӡиас апроблема дуқәа рызцәырнагоит Кациа қыҭа иаланхо. Ашықәсан иаадрыхуа аҽаҩра аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭоит. Иҟалалоит абжагьы анрызҭамгало. Анхацәа ацхыраара иақәдыргәыӷхьан, аха ара иҟоу аҭагылазаашьа иахьагьы ԥсахрада иаанхоит. Еиҭалҳәоит ҳкорреспондент Елана Лашәриаԥҳа. Ииасит аӡынра, иааит аԥхаррақәа, ирласны ашьхара ҿасқәа аӡыҭра иалагоит, ажәакала, иааит акрура аамҭа. Аха Гәылрыԥшь араион Кациа қыҭа анхацәа уи еигәырӷьаӡом, избан акәзар, аԥхаррақәа еиҭарыцәцәырҵит акыр шықәса рыҩныҵҟа ӡбашьа змам урҭ рпроблема. Ари ақыҭа иалсны ицо Кәыдры аӡиас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы анхацәа ирыҵалоит, ҳахҵәарц акгьы ҳагым рҳәоит, зырахә зыҩнытә сааҭи аӡы шықәсык аҩныҵҟа изныкымкәа иагахьоу ақыҭанхацәа. Ара ауаа ақәнахт, ара иҟаз амхусҭақәа зегьы аман ицеит. Абар хышықәса ҵуеит абри, иахьа уаҵәы, иахьа уаҵәы, иахьа уаҵәы абри ҳаҿуижьҭеи. Абыржә иаҳбо аӡы ахьиасуа амхурсҭақәа ыҟазар? Ҳа, абри зымхысыз нахьхьинӡагьы ыҟамзи, нахьхьи иахьаабо уажәы аллақәа гылашәа аԥха иҵегьы ыҟамзи. Ауааԥсыра ражәақәа рыла аӡышьҭра 500 метр еиҳаны иаԥсахит, аҵыхәтәантәи аӡхыҵраан иара амҩаду аганахь ииасит. Арҭ аҭыԥқәа рҿы аӡы аҵауларагьы маҷымкәа иамоуп, џьара-џьара метрак еиҳауп. Убри аан ауааԥсыра ирҳәоит рырахәгьы аҳәырҭа шрымам. Уажәы аӡы ахьықәу адгьылқәа рҿы амхеиужьрақәа раан ауааԥсыра рырахә ҭарҵон, уи анаҩсгьы араҟа бнаран. Анхацәа ирҳәоит аӡы аганахь инхо реиҳараҩык ҵыԥхтәи аҽаҩра аҟынтә лапҟьакгьы аци шҭарымԥсаз, аԥш аҿыхра иахьӡаанӡа амхқәа аӡы иагеит. Арахә ҳазнымҵозар, амхы ҳзыламҵозар, ақыҭаҿ ҳзынхои? Ианааилак налог рҳәоит, аны рҳәоит, зегьы абра игылоу ажәлар зегьы аналог ҳшәоит, адгьыл ахәома, имаҷума, инума сыздырам, аха иҳарҳәо зегьы ҳшәоит, зегьы ҟаҳҵоит, иабаҟоу? Ҳаҩнқәа ҟаӡам, знык ҳдырҵәахьеит, иазхоит. Ақыҭа агәаны иҟоу аԥсыжырҭақәа ракәзар, аӡы рыҵоуп, ауааԥсыра ирҳәоит, даҽазнык аӡы анхыҵ, аԥсҵәа шыҵнахуа аҳәарагь ҟарҵоит, аиҳабыра рҟынтә ацхыраара роурц азы. Иазгәаҭатәуп арахь дааны аҭагылазаашьа шгәеиҭахьоу аԥыза-министр Артур Амқәаб. Ақыҭауаа ражәақәа рыла, усҟан иара рызҵаара шыӡбахо азы агәыӷра риҭеит. Атракторла иааит далыргарц, ал нышәынҭра, абра ал нышәынҭра аԥхьа дынхоит, ал ҩнаԥхьа иҟоу, ари жәбома, шәахәаԥш. Ари анбаҟаз ари аӡы? Абыржәы аӡы нхыҵыз, вот когда сейчас вода перешла, наводнение, да, вот. Дзыҟоуп. Ирашәаны ҳаалгеит, иагеит. Вперёд дам, вы увидите, где вода. На кладбище сидит. Ари аҭыԥ аҿы шықәсык аԥхьа амхы леиҵон Владимир Ҷанба, аха ишыжәбо еиԥш, уажәы уи шьамхахь аӡы ықәуп. Ари аҩыза аӡбаараҿ ақәаарыхра шамоу атәы аҳәара аҭахума? Владимир Ҷанба аибашьра ҟалаанӡа Аҭара дынхон, аибашьраан иара иҩны ақырҭқәа ирыблит, хыҵакырҭада иаанхаз ахаҵа, иҭаацәа иман нхара ҳәа арахь дааит. Владимир иҳәоит, уажә еиԥшҵәҟьа аҭагылазаашьа еснагь ишыҟамыз. Ас уи аншәарҭахаз шықәсқәак раԥхьоуп. Кәыдры иара иҩны 50 метр рҟынӡа иазааигәахеит. Ирасаҭрақәа ракәзар, уаҟа иҭамбаӡо аӡы ахьыҵаз иахҟьаны, арасаҵлақәа рдацқәа бааит. Иҟоу жәбоит, 40 метр аҩны иазааигәахеит. Ари аӡы хыҵра ахьӡӡам, аӡы хымҵӡац макьана. Аӡы хыҵыр, Усҟаны ари аԥхасҭа иҳауз уи акәӡам ҳара хьаас иҳамоу, аԥсабара рацәаны иҟалоит, уи еилкаау усуп. Акырынтә ҳхы еиҭаҳҳәахьеит. Ааԥын илаҳҵаз егьҳмуӡеит. Зегьы-зегьы аӡы иагеит, ԥшлапҟьак ҭазымҵаз ауаа ҳрацәаҩуп. Ақыҭаҟны инхо уигьы иҭахуп. Ус ииҭаху рацәоуп. Ҳарахә ацарҭа рымам, ҳара ацарҭа ҳамам. Ҳшәоит, ҳӡыӡоит, уаха аӡыбжьы рацәаны иангалак ҳдәылҵла ҳзыриуеит иааима ҳәа. Хаҵгылара ҳамам. Даҽакала уҳәозар, ҳҭынхадоуп, абас исшьоит сара. Кациқыҭ қыҭа дууп, араҟа инхоит 200 ҭаацәара. Уа инхо аԥсуаа рыбжьара ирацәаҩуп аибашьра ихнарҵәаз, араҟа ҿыц анхара еиҭалагаз. Дара ирҳәоит еинылашьа шрымам. Ақыҭа ахада Борис Тарасиан иазгәеиҭоит акырынтә аиҳабыра рахьарзаҳалқәа шырыҩхьоу, ицангьы ишрарҳәахьоу, уажәшьҭа агәыӷрагь шрызнымхаз ари азҵаараҿ ацхыраара роуеит ҳәа. Иазгәаҭатәуп аӡаҩаӡара лаҟәыр уи аҵоубо иҟалар ажрақәа алдан уаанӡатәи уи ашьҭрахь ишдыргьежьуаз ажәа шрырҭахьаз, аха ишаҳбо еиԥш аҭагылазаашьа ԥсахра амаӡам. Ақыҭанхацәа рымчқәа рылагьы араҟа аусурақәа мҩаԥыргахьеит, аха уи зегьы аамҭалатәын. Зегь реиҳа ауааԥсыра ацәшәоит ааԥынтәи асыӡыҭра. Ашәарҭа ҳҭагылоуп, аԥхасҭа, уигь ҳаӷоит, аԥхасҭа аҩит, уигьы шыҟоу жәдыруеит, аха еиҳагьы еицәоуп аԥсҭбара аныҟала. Убасҟан еилыргашьа ҳауӡом. Уи ҳзыԥшуп, анцәа иаҳхәырхәып, аха цхыраак анаҳмоу уи ҟамлар ауӡом иара. Аӡә макьана ихымӡац, ашьхарахь асыӷәӷәа шьҭоуп сынтәа. Ақәыршҩы анауа абри анӡаҭуа аамҭазыҳәан ҳәа, иҟалараны иҟоу еилкаауп. Кациқыҭ анхацәа иахьатәи реиқәшәараҿы ирыӡбеит даҽа мышқәак иааԥшырц, хаҵгылара анырмоу дара рҽеизакны аҳәынҭқарра ахада иахь ицарц ргәы иҭоуп. Урҭ иазгәарҭоит аамҭа зынӡа имаҷны ишырзынхаз, избан акәзар, аӡаҩаӡара ашьҭыҵра иалагахьеит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, анҵамҭа ҷыда, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоови Павлов ихьӡ зху актәи Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә университет аректор академик Сергеи Багненкои реиԥылара. Уаҟа иалацәажәон хара имгакәа ари Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭаҟны аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапы шаҵаҩхо атәы. Сергеи Багненко иҳәеит, ари Аԥсныҟа раԥхьатәи иаара шакәу, уи аамҭа иалагӡаны дшаҭаахьоу ареспубликатә хәышәтәырҭеи амилаҭтә онкологиатә диспансери. Аректор иазгәеиҭеит, урҭ аҩ усҳәарҭакгьы амедицинатә дҵақәа ирықәшәо ишыҟоу. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит Аԥсны аҳақьымцәа адиплом ашьҭахь Санкт-Петербургтәи ауниверситети иара убас Москватәи ацентртә хәышәтәырҭақәа рҿы рҵара ацҵаразы алшарақәа ртәы. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аус ауеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡан 88-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан. Есышықәса афонд аусзуҩцәа ашықәсазтәи аихшьалақәа ҟарҵоит. Афонд сынтәатәи аихшьалақәа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Икоммерциатәым агәыҳалалратә фонд «Ашана» еиҿкаан 2008 шықәсазы. Уи аамҭа иалагӡан 88-ҩык ҳтәыла ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан. Еиуеиԥшым ачымазара ӷәӷәа иалоу ахәыҷқәа ирзаԥырҵон алшара аҳәаанырцә рыхәышәтәразы. Аслана Џьынџьал-ԥҳа 5 шықәса лхыҵуеит, агенетикатә чымазара остеогенез ҳәа изышьҭоу лымоуп. Даҽакала иуҳәозар, абаҩԥҵәара захьӡу ачымазара. Уи иахҟьаны мыцхәы дныҟәар ауӡом. 7 шықәса ҵуеит афонд ацхыраара лынаҭоижьҭеи. Уи иабзоураны Москва аҽыхәышәтәра дахысуеит. Абар уажәшьҭа 7 шықәса ҵуеит, афонд амацара акәӡам ара иҟоу, афонд еиднакыло, аха афонд еиднакыло ажәлар роуп еизызго аԥара, абри лшьапы дықәгыланы ацхыраара лоурц азыҳәан, лаԥхьа лԥеиԥш лыԥсҭазаара бзиахарц азыҳәан ажәлар роуп еизызго. Убри аҟынтәи иахьатәи ҳаицәажәара схы иархәаны исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны аԥсуа жәлар, Аԥсны иқәынхо зегьы, схәыҷы ацхыраара ахьлырҭо азыҳәан. Уажәтәи аамҭазы афонд ацхыраара рынаҭоит 88-ҩык ахәыҷқәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп шықәсык инаркны зхыҵуа амаалықьцәа. Афонд ахәыҷқәа ацхыраара рынаҭартә еиԥш аҭагылазаашьа рыбзоуроуп аганаҿы имгылаз зхыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра. Иара убас афонд аусура рхы аладырхәит еиуеиԥшым икоммерциатәу, икоммерциатәыми ахеилакқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амобилтә еимадарақәа, адәқьанқәа, ахәшәҭирҭақәа уҳәа. Сынтәатәи афонд аусура аихшьалақәа рыҟаҵаразы арахь иааԥхьан агәыҳалалра зхы алазырхәызи ацхыраара зырҭо ахәыҷқәа рҭаацәеи дареи. Зегьы еидырбан 5 шықәса рыҩныҵҟа афонд иҟанаҵаз аусура иазкыз афильм. 5 шықәса рыҩныҵҟа афонд еиҿнакаауан еиуеиԥшым акциақәа. еиҿкаҳгеит акультура-гәыҳалалратә фонд аихшьалатә еизара. Ари сынтәа иахәбатәиуп. Ҳара уи аҩныҵҟала иҭабуп ҳәа раҳҳәон ауаажәлар зхы алазырхәыз зегьы. Избанзар, дара ирыбзоураны сынтәа еизаҳгеит 8 миллионк иреиҳаны 76 ахәыҷ чымазцәа рыхәышәтәра азы аԥара. Ари даара алҵшәа бзиоуп. Иҭабуп идуӡӡаны, сгәы иаанагоит, ҽаангьы егьырҭ ашықәсқәагьы абас аԥсуа уаажәлар ҳадгылоит ҳәа. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» хәышықәсатәи аусура еизнагеит 29 миллион инареиҳаны аԥара. Аганаҿ имгылаз ирыбзоурахеит ахәыҷқәа ироуа ацхыраара. Дарбанызаалак ацхыраара ҟазҵарц зҭаху имоуп алшара уи аҟаҵаразы. Уи аСМС 5050 аномер ала ашьҭра, иара убас атерминалқәа рҿы иҟоу афонд алхны аԥара аҭаҵара. Иҟаӡам уара ухәыҷы, сыхәҷы, атәым милаҭ, аԥсуа, иҟаӡам, ахәыҷқәа зегь, адунеи иқәу ахәыҷқәа зегь хәыҷқәоуп, зегьы еиԥшуп, зегьы иаҳзеиԥшуп. Ажәлар зегьы шәрыцхраауеит, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, афонд адгылара арҭоит еиуеиԥшым анаплакқәа. Сынтәа ҩышықәсоуп ари афонд ацхыраара арҭоижьҭеи агәыҳалалратә фонд «Аԥсны». Уажәтәи аамҭазы афонд хықәкыс иамоуп анаплакқәа радԥхьалара. «Ашана» адгылаҩцәеи аусзуҩцәеи иҭабуп ҳәа рарҳәоит адгылара рызҭо зегьы. Аԥхьарагьы ҟарҵоит анаҩсгьы адгылара рыҭаразы. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи Афедерациа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынтә Аԥснытәи ашколқәа роушьҭымҭацәа рзы есышықәса иаарышьҭуеит алимитқәа. Сынтәагьы Урыстәыла аусеицура аганахьала еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла 222 ҭыԥ аашьҭуп. Аконкурс аицлабрақәа ирылагаанӡа аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра абитуриентцәа ирыланаҳәоит аԥсуа бызшәа адырразы аԥышәарақәа. Абри атәы иҳәеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аԥышәарақәа мҩаԥысуеит аԥсуа школқәа ирылгаз рзыҳәан адиктант, егьырҭ иаԥсуам ашколқәа ирылго аушьҭымҭацәа рзыҳәаны аиҿцәажәара. Уи зегьы ари уажәаԥхьагьы имҩаԥысуаз усқәоуп, сынтәагьы нас убри инацҵаны имҩаԥаагоит. Ари араҟа дара ашкол аҟны ирҵоз апрограмма инақәыршәаноуп аиҿцәажәарагьы шымҩаԥааго, егьи аԥсуа школқәа рзы уиаҟара иуадаҩым адиктант рҩыртә шымҩаԥааго. Абри аиҿцәажәареи, нас аԥсуа школқәа рзыҳәан адиктанти имҩаԥааго қәҿиарала иахысызар акәхоит аицлабра зхы алазырхәуа, нас Россотрудничество имҩаԥырго аԥышәарақәа зхы алазырхәуа. Аԥсны дааны дыҟоуп ашаԥсыӷ ауаажәларратә усзуҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аштаб аиҳабы Руслан Гвашев. Имҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудентцәеи иареи реиԥылара. Уи иалагаанӡа Руслан Гвашев ааԥхьара изҭаз ауниверситет аҿы аус зуа Нанули Лақашиаԥҳа ҳамҭас илиҭеит ачеркес жәлар рҭоурых атәы еиҭазҳәо ашәҟәы. Аҭоурых афакультет адекан Алик Габелиа асас инапы иаиркит агәалашәаратә ҳамҭа, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба исахьа зну аԥсар. Руслан Гвашев ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рҵакы ахә ҳаракны ишьеит. Иара иажәақәа рыла, ауниверситет аҿы иибаз, иаҳаз, дзыҿцәажәоз аҿар игәы шьҭырхит. Аԥсны аӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиа алаҳәара ҟанаҵоит арзаҳалқәа шаднакыло аӡбаҩцәа рмаҵура аанкыларазы. Очамчыратәи араионтә усӡбарҭаҿы иҭацәуп ҩ-ҭыԥк, Гәдоуҭатәи араионтә усӡбарҭаҿы ҭыԥк. Арзаҳалқәа рыдыркылоит аиустициа аминистрраҿы Аҟәа ақалақь, Ажәанба имҩаду, февраль 20 инаркны март 15-нӡа. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, асабша маҷк амш шәшьуеит, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Амҽыша аԥсҭҳәақәа хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Аҳауа ԥхара уахынла 13 градус рҟынӡа, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥша изадуп, секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара уахынла 11, ҽынла 16 градус. Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 12, ҽынла 18 градус ыҟоуп, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 17 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 18 градус, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Ацәқәырԥара аԥсыҽуп, 25-65 сантиметр. Ишаԥу еиԥш, аҵыхәтәан ҳажәлар разгәаҭарақәа. Ажәҩан аныцқьо, аԥҭақәа анхым, аеҵәақәа рацәамзар, ақәа леиуеит. Ус акәымкәа, аеҵәақәа рацәазар, лассы-лассы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥсшьара мшқәа раан шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит. Ҳара ҳаибабоит ашәахьа аҽны, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Как? Почему? Что там было? Давай запишем погоду и до свидания, больше ничего.